Honorable Chairman Sir, chini Honorable MDC ni admitted question number 4. Bo swngkha TTAADC area o 587 VC tongo, phiya ulo taibo VC kwbang khainani bagwi kwbangma kok khwnakha kwbwi je. Phiya VC kwbang khlai khe bwswk bangnai? Boni question. Chini borom gwnang MDC nwng swngmani, chini tabok 587 VC tongo, chwng primarily discussion khailaikha, tei joto zonal o chwng letter rokha, sub zonal o letter rokha, je 2500 ni sai population kwbang khe VC bifurcation khainai as per rule. Hai hwnwi chwng jotoni proposal nakha, roughly 113 ta VC creation khainani, kwtal creation khainani bagwi firstly propose khaijak kha. Chwng formal letter bo roi rohorkha state government o, je chini tei 113 ta chwng VC bifurcation khainai, creation khainai, boni bagwi initiate nadi hwnwi chwng letter bo rokha. Hai phano chwng chini oro draft complete wngya kho, draft 2-3 din ni bisingo no oi draft chwng haino hai letter rohor phinai je bo VC no khagwi kwtal VC wngnai, bumung bahai wngnai, bo location no mane bwswk population tong, omo hai khe including Bru settlement ni joto 13 ta je Bru settlement tongmani 13 ta village borok bo include wngnai, omo hai khe chwng draft soho letter rohorni uansukjak tongo. Phiya ba chwng tabok jora sudu letter simi si rohorkho, 113 ta moto chwng VC create khainai hwnwi. Hambai. Nini microphone sujakhani. 113 ta kwtal VC ni bagwi je project khlaijak kha, oboni bagwi ang clear khe sina muchungmani hwnkhe, je VC bwswk population wngna nangnai, aborok jodi tei clear khe sai mankha hwnkhe, protekta zone, sub zone, boni bisingtwi jodi notification thangkha hwnkhe, chwng teibo abono clear khlaiwi bororokno awareness khainani bagwi chini subida wngna mone khaio. Aboni bagwi kaisa VC wngnani thangkha hwnkhe bini minimum bwswk population aborok teisa clear khaikhe wngkha. Borom gwnang Chairman Sir, puila o no ang mention khaikha, minimum population chwng 2500 population wngkheno VC creation khainai hwnwi. Hai phano geographical condition jodi problem tongkha hinkhe borokni bagwi exempted wngnai. Rondi tamo sinai kaisa VC o 10 ta para tongo, population onek kom, borokni distance prai 10 kilometer square, 10 square kilometer bahai rok tongkha hinkhe, ba teisa bisi rok wngkha hinkhe, bahaino chwng alada khe consider khainai, omo hai hwnwi salaijak. Roughly chwng zone wise ni bakjak tongo, chini west o 19 ta moto khaijak tongo, Sipaijala o 18 ta moto tongo, Dolai o 22 ta moto, north o 18 ta moto, omo hai khe thung zonal wise no chwng hisab khaijak. 2500 minimum mangnai, hai phano 5000 laijak VC omo hai bo tongo tabok, jemon Damsora. 5000 laijak VC tongo prai 8 ta moto. Hingke borok to automatically bono to ma khak sinai je se population mane density kaha ba area chikon phano wngthung. Omo hai khe minimum VC ni population 1200 bo tongo, tabok existing. Hingke bo to age jehetu khak paijak, bono to bui bai dalwi rw phimaliya, je khakjak to khakjak ma tong sinai. VC chikon jotoni chikon hwnkhe mane 1200 omo hai bo tongo, jotoni kotor hwnkhe 10,000 laijak bo tongo. Hwnkhe 10,000 laijak no bo haino hothat khe bono 2500, 2500 se hwnkhe Mane chaita ma khaknai bo hai khe ya. Mane position buchiwi bono ma khaknai je 10,000 no yang 6,000, yang 4,000 phano wngsinai, yang mane 4,500, yang 5,500 phano wngsinai, geographical ni boundary naiwi si bono ma khaknai. Hai khaknai hinkhe khawi rwkha hinkhe ulo problem nai, haini bangwi oro terms and condition rwjak kha, geographical ba natural boundary, natural boundary kaham ma wngnai, nini family minimum target tongni nangnai, jehetu chwng family no target rwliya, population no target rwkha 2,500. Omo hai khe chwng sub zone wise, zonal wise nini sub zone o bwswk khagoni mane possibility tong. Omo bo chwng borokno letter rohorphuru no JDO ni thani rohorjak. Je nini oro tabok mane 2,500 laijak population aswk tongo, 4,000 laijak population aswk tongo, 5,000 laijak population aswk tongo, borokno nirok khak manai. Omo hai possibility bo chwng rohorjak tongo. Haiphano chwng tabok mane proper notification rwya kho je state no rohorwani bagwi. Jephru final khainani swkang chwng EC achuknai, EC achugwi omono chwng final khailai sinai je hai hwnwi salai phro, aphuru no notification rwwi chwng state o rohornai. Hinkhe daiti daiti no rohorjaknai tei mane ek sapta 7 din omoni bisingo no chwng rohorwani bagwi preparation nai tongo. Hambai. Borom gwnang. Honorable Chairman, ani admitted question number 5. Honorable Chairman Sir, chini borom gwnang MDC Ganesh Debbarmani tubujak swngmung. TTAADC ni bisingo khopjak Kherengbar sakham nogo teleemergency ni bisingtwi sakham naijak tongmani tabuk nukliya, abo mwthak de rwjakkha, phiya mwthakjagwi tongkhe tamoni bagwi mwthakjakha kisa sajadi. Sir, chwng phaimani oro yagulo jotono hasteni lukurok saimano, ADC ni amchaini lukurok saimano, totkalin Mukhyamantri Biplab Kumar Deb tongphuru Maharaja bai chwng kwnwi thangwi Kherengbar no teibo upgradation khainani sanwi kok salai phuru rang rinani hinwi gosimani loge loge holistic kaisa project tele emergency telemedicine no chalu khainani bagwi bo bai kok wnglaimani. Kherengbar hospital tangnani bagwi rang rohorkha, subject to approval of the written from the state government. Chwng tamo khe jehetu chwng kok wngkha, Kherengbar hospital ni fund ni bagwi rang phaikha, telemedicine, tele emergency chalu khainani bagwi bo continue chini aro rang rohornai state government. O asawi chwng chalu khailaimani. Phiyaba chwng chalu khai further jokhon next chalu, abono continue khaiphini thangphuru, chini Chief Minister bo swlaijak kha. Aboni pore thangwi chwng oboni no chaloknani khetre je chini rang nango, bosoro prai 2 koti 67 lokho hai rang nango, o tele emergency telemedicine. Aboni bagwi chini thani fund of source kwrwi khani bagwi chwng thangnai 30/9/2023 bisio obono apatoto mwthagwi ma rwgrakha. Phiyaba chwng haino hai state government no obono twi chini CM saheb ang, chini honorable EM Fisheries chwng thangkha Chief Minister ni thani. Obono haino hai chalu khaiphani bagwi chwng rang bo sanwi kok salaikha. Maharaja bo, bo saka. Hwnkhe chwng tabuk NHM no obono teisa chalu khaiphinani bagwi 2 koti 67 lokho rang haino hai place khaiphidi. Obo kaisa holistic project. Kami kami o thangwi chini Tiprasa rokno free of cost internet bai khe Hyderabad, Bangalore, Delhi ni Apollo rok bai kaham khe treatment khaimano, specialist doctor bai consult khaimano hai hwnwi chwng o project already rohorjak sak. Now the subject is the approval from the NHM, National Health Mission, State of Tripura. Aboni bagwi chwng tabuk nasingjak. Hambai. Ani supplementary question a kaisa obono tongphinai, Honorable Chairman sir. Ese ang local MDC wngwi kwbangma public hai khe dokan pat rogo khnamani, ba bwswk kubui ang abo siya, ani kunu knowledge kwrwi. ADC haphangni tei chwng je tele emergency khlainani bagwi chwng oro 60 lakh rang khoros khlaiwi soita chwng mobile medical unit hai khe chwng ambulance pailaikha hinwi khwnao. Phiyaba bo nukha, paimani bo nukha, paijak bo tongo. Tabuk 6 month running par wngwi thangmani pore bo o ambulance pura kuno oro kuno mane abo kuno servicing kwrwi kwlaijak, side pade jeta chini ADC haphang hai jeta manwi thepamani tam wifi rok tam thepama aborok totally kwrwi kha. Hwnkhe oro kuno driver bo kwrwi tei oro jaga o aboni bagwi haino kwlaijak. Hwnkhe chwng je oro soita je ambulance paimani abo to haino kwlaijak, sak nangjakya. Hwnkhe as a oroni local tongnai rok ba kwbangma public tongnai rok demand khlai, obo tamo wngkha, o gari no tabuk kuno chwng servicing bo khaiya, kichu bo khaiya. Tai obo bai, obo simiya, taibo kwbangma oro ani question no tongo. Chwng o jaga o khwnakha EM saheb bai ang waisa kok bo salaikha oro chini Kherengbar hospital ni bagwi chwng oro printer machine rok bo paijak hinwi khwnao. 6 month rogwi abo bo tabuk kwlaijak. Hwnkhe chwng oro check system paimani pore bo tabuk bo machine kwlaijak, abo kunu karjokari wngya. Ahaino mane hospital o kedu hai khe chwng tabuk kwlaijak, sak nangjak hai tongo, kwbangma complain tongo. Tei bo abo simiya. Chwng oro jene chini borok rokno chwng thwi porikha khainani bagwi already machine paikha. Machine paiwi staff already tongo. Hwnkhe tabuk phano tamoni bagwi abo aswk din chalok khaijakliya. Haini kwlaijak, obo hai khe tongmani bagwi. Abo CT scan chwngno printer machine ya na? CT scan. As a department ni chini sak hambai ni borokno ang sana muchungmani, obono jodi verify khaiwi tangwi obo hai wngma kwlaikha, abo tei kisa nainani nango. Tei o jagao staff rokni bisingo bo kwbangma problem lai tongo. Abo teibo jodi naikha khe obo simi chini Khumulwngni hai khe ADC haphangni hospital abo simi chini sobse chwng oro mane Tiprasani bagwi naijaknai, sijaknai ba tei kisa chwng bono kuchugo kasarnai hinwi uansugwi tongkha khe ani mote, ani muchungmani mote hwnkhe chwng o jagao teibo o jagao chini kwbangma staff sok, kwbangma samung khaithaini kok banglaijak, oboni bagwi abono teisa thik mote naikhe verify khlaiwi abono se clarification khlaikha khe local ni borokno chwng kok sanani sujuk manai, local ni borok bai chwng tongnani, hai khe chwng o jagao rogi rokni kunu problem wngya tei aborokno bahai khe khlainai. Tei oro problem, oro jara je duty khlainai rok, doctor rok, borokni kwbangma kunu safe kwrwikha. Doctor tei rogi tubukha hwnkhe rogino twiwi daily oro bulaio. Bwskango doctor khoroksa choba sorjago. Karon horni 1ta 2ta rogini to kunu simito kwrwi, bo kunu time table kwrwi, jephuru phano phaiwi mano. O bai khe oroni khoroksa oro choba sorjago. Horo ano phone khaio, ang horni 1ta o ma thango, police twlangwi ma thango. Omo haino jodi problem tongkha khe tabuk sok jora oro kunu kaisa mane tamo sana, darwani bebosta hai khe chwng oro guard, kaisa se guard tongnani phano bebosta jodi khlaiya hwnkhe o hospital chwng Kherengbar hospital jeta chini oroni ADC ni chini jeta chwng oroni chini je nangkuknai hospital hinwi uansukmani o jaga chwng sogwi da mano. Oboni bagwi department obno tei ADC haphang tamo uansuk, oboni bagwi clarification khlaikha khe ang sai mana muchung, oboni bagwi clarification rijakna bagwi ang koijak. Hambai. CT scan na printer machine abo. CT scan. EM Health hospital kaisa bo chalokna rwngya hin samani hai se bwla bo nungba. Tamani EM Health Kamal Babu hospital kaisa bo chalokna rwngliya hin samani de nung abo. Aphai se nuk le. Thik. Thik, sir. With due respect, Honorable Chairman, sir. Chalogwi tongna nugo. Chini Honorable MDC saheb kaham no proshno khaikha. Kaham hospital chalok. Ang bo bai ekmot. Ekmot obo je Kherengbar hospital o disturbance wngwi tongo. Sudu Kherengbar hospital ya, ei Khumulwng amchaio je chini development work wng thano o, oro chini implement khai thani o belai kheno chwng disturb khaijagwi tongo. Ek number disturb wngkha o area o chini red alert zone, drugs chanai rok jotoni se kwbang. Miya bo AIDS Control Society theke ano kaisa data riphai thango, belai alarming situation. Oro chini khe Narwai tamo hin Lowai Hall ni AC ni tar toni maya, cottage o AC ni tar toni maya. Chini ambulance soita tongmani, ambulance ni kuchukno chwngnai, uklogo chwngnai tamo hino abono kwchak. Backlight. Amorok jotono khulok tlang thangbaio. Even kisu manwi khwnwi khulok tlang thangkha chwng abo teibo kwmaya, tak ma chwngnai baksa khulogwi store room o toni ma rikha. Obo wngkha Khumulwng ni situation. O jaga o ang local sidi sini norok hospital o thangwi nurse no chopar sorio, driver no chopar sorio, iyo, nini doctor no thangwi chopar sorio, ang local, kidi kini norok. Ang ki local MDC de khlai toni na? Tourist cottage o thangkha hingke, tourist cottage o boundary MDC local khlai toni, nono khai dosar o hai wngkha na? Boundary kasawi habwi horni 12ta 1ta o habwi ano room sima rinai. Ano room sima rinai, nini ID phunuk hingke ID rina soya ang local. Obo hai rok hwnwi o jaga chwng implement ni khetre o problem khai tongo. Yes. Security nango, Kherengbar hospital o norok jotono saimano. Kherengbar hospital obo wngkha Tripura ni ekmatro CHC center, je center o IGM ni pore o Kherengbar hospital o jotoni se kwbang cherai achaio. Jotoni te trusted chini Tiprasa rokni hospital bwsa achainani, hingke khe all across the Tripura oro phai achaphai. Ani bagwino chini o Kherengbar hospital second largest child birth hospital tabuk chini bumung kai tongo. O hospital kayakalo thanglai lagator 3, 4, 5 bosor romwi cleanliness hospital ni chwng puruskar manwi tongo. Thangnai 2 bosor romwi o hospital o protek maso chwng 34 jona no surgical camp khaiwi bigra rokno free surgery, gallbladder stone, kidney stone, phikungo budul, totra budul, bokhrogo budul rokno free of cost Ayushman Bharat tei je Ayushman Bharat card kwrwi othocho bo below poverty line gorib bigra rokno chwng ABC ni ja chukmani rang bai chwng borokno treatment khai tongo. Borokni doctor tubui phai chwng, chwng protek masono Chennai, Vellore ni doctor rokno chwng tubui iko miya bai tini, tini bo operation cholai tongo. Joto honorable MDC tei chini honorable rokno ang koyo, norok thangwi naina muchung khe tini bo haino operation cholai tongo, tini 14 jona operation wngnai. Operation is ongoing. Cholai tong, tabuk bo table o patient tong, operation cholai tong. Hingke khe chini machine ni kok saka, thwi ni porikha, thwi porikha khaijagwi tong, je gulu manwi khwnwi, chwng manwi khwnwi pai tongo, twlwk twlwk, kaisa no dukho ni kok ma sasinai, obo wngkha chini ADC o PWD department, health department, oborok completely chini revenue ni rang bai se chwng staff chalawi tongo. Rajya sarkar ni staff ni khetre borok khoroksa phano oro rajya sarkar ni staff kwrwi, completely chini staff se. O jaga khoroksa employee jodi barinai khe chwng chinta khaio, rang ni allocation boroni phainai, finance concurrent boroni phainai. O PWD bai health ni staff rokno state finance concurrent rwdi, o kok rokno salai phano chwng tabuk rwjakya ni bagwi chini simito orthonitik khomota ni bisingo chwng nurse nanai hwn tabuk nurse nalai maya wng tongkha rang kwrwi. Darwan, tamo hin night guard, night guard dorkar nangwi tong horo ta tin char jona night guard, night guard ri maya rang boroni phainai. Sweeping nangwi tongo, GDA nangwi tongo, doctor nangwi tongo, nurse tabuk teibo si patient ni load kwbang wng rwng rwng. Chwngbo muchungo obono teibo upgrade khainani bagwi. Aboni bagwi state government bai khud chief minister bai chwng kok salaikha, bo jehetu health minister bo, bo bai kok salaikha, Maharaja kok saka, chini CM kok saka, ang kok saka, হবে, কিছু করছি, দেখছি, কিভাবে করা যায়, প্রভিশনে কি আছে দেখছি। আজও কিন্তু chwng aboni kunu sodorthok chwng response maya ni bagwi chwng kha bai laijak. Aboni bagwi nini je prostab, chini borom gwnang MDC ni je prostab, bo je suggestion rimani muchungo chwngbo teibo kaham khe chaloknani bagwi. Kintu ei orther chini rangni provision limited chini fund ni bagwi chwng bo jaga tam khe ya health ham kha khe tei kaisa department no khoti wngno, tei kaisa department no khoti, joto department no soman talai jeno development wngna twi chwng aboni bagwi chinta bhabna khaino, eto tarahura khaiya ko wngnai, oboisoi wngnai, chwng abono ashabadi. Hambai. Ani kisa sumung chairman sir. Jehetu Khumulwng area o omo hai khe kaham borok tongnani moto poribesh kwrwi kha, je alochona o bujimani mote. Tale iro kaham khe tonnani bagwi borokno nirapottani bagwi state government thane kuno chiti podokhep nana bagwi chwng sankha kina. Abar i Khumulwng area simi ya pura ADC elaka drugs ni je control ni bagwi. Drugs nanai kephek manwi chawi je borok nosto wngwi tongnai mankha. Abo ADC proshasonni theke tamo udyog najakha, abo tamo khlaikha chini bortomanni je jubokrokno chini bobishyot, jara bortoman bo bobishyot, chwng borokno kaham khe tongna aboni tamo udyog tong, ebong tabuk jodi situation jodi omai choli tongkha khe chini sasthyo bebostha jodi hamya wngwi tongkha khe abono kaham khlainani bagwi ADC proshasonni theke tamo udyog abono kisa clear khlai rwkhe chamani. Local MDC ni bisingtwi porikha bwle. Age bo kwbang, oro gunda bo kwbang, oro doctor no choba solnai bo kwbang. Oro local MDC ni involve Honorable Chairman sir. Please, silent, please. Honorable Chairman sir, miyano protek maso ang kaisa data nao. Ain shrinkhola, ain shrinkhola ADC proshasonni yago da? Honorable members, law and order, state government. Saboni yaphago. Kaje ADC nai tongwi. Let him clarification, please. Yes, sir. Yes, yes. Ain shrinkhola ni byapare jokhoni chwng jokhon problem create wngo, chwng thana no janago, chini oroni SDPO no janago. Borok no sawi chwng chini oro omo hai situation, obo hai wng tong norok kisa obono monitoring khaidi ba obono kaisa ongko khaidi hinwi chwng sob somoi no obo sai tong, mane Kherengbar o problem ni problem. Tai kisa tini chini honorable MDC Poddo Lochon Babu jeta samani je health, miyano ang norokno, miyano AIDS Control Society borokno ang ringwi na norokni data, norok tamo khai tong activities, bo jaga o bwswk AIDS ongkha khai tong. Ang phaimani pore, health department ni daityo manmani pore ang AIDS Control Society no samani, Khumulwngo kaisa OSD center khulukdi. Borok tam khaikha OSD center mane drugs chanai rokno protek din kaisa medicine chana nang. O medicine chari kha khe borok drugs chana nangya. A medicine khe cure ni phaising thang. O OSD center khaidi mani borok tam khai Jirania thang khlai rw. Jirania thang khlai kha khoroksa phano thang bigoto 2 bosor kebo aro thangwi treatment khaijak liya. Tabuk khe baidhyo wngwi thangnai 6 mas swkang khe baidhyo wngwi sir nini kok khwnajak liya ni chwng bul wngkha, tabuk le chwng chini oro no OSD center khaisinai hinwi borok tabuk khe Kherengbar hospital o bo drugs chanai rokni bai kaisa OSD center already approve wngkha tabuk wngnai. Hinkhe tabuk sara Tripura o AIDS no control khainani ba drug no control khainani abo bo chini yago, abo law and order ni yago se. Chwng miya ang abono sakha AIDS Control Society no, norok tamo activities khai tong? Koti koti norok thani rang phaio, health ni rang phaio, nini state ni rang norok rwjago, central ni rang phaio. Chini ADC amchaio chini eto boro administrative setup tongo, chini manpower tongo, chini public representative tongo, chini zonal, sub zonal, joto tongpai state ebong chini BDO level, nini tami hinai DM level. Norok chwngno sohojogita sandi, bo jagao bisi kwbang tongo, a jagao awareness camp khainani, bo jagao college o thangdi, school o thangdi, hostel o thangdi, kami o thangdi, bigyapon kaisa phano norokni nukjakya, ar TV rogo bigyapon kwrwi kha, lama rogo bigyapon kwrwi kha, tamo khai tong AIDS Control Society. Miya o hwnkha khe borok baidhyo wngwi ma sakha, state o achugwi AIDS Control Society jebhabe samung tango, ang le abo bai satisfy ya, provision do tong. ADC ni bahaino kaisa alada TTAADC AIDS Control Society hinwi chwng kaisa khuluk khe central ni rang bo manna hwnmani norok sani naidi manwi phan mano. Chwng aboni bagwi kaisa AIDS control chini ADC ni bisingo chwng control khainani chini mote khaiwi, phan mankhe chwngbo Obo hai awareness khainani bagwi kaisa chwng maino, miya jehetu borok chwngno kaisa hints rwkha je wngwi mano, hinkhe tabuk chwng chini Honorable CM saheb tongo, chini o hao chango sanai chwng bo haino AIDS Control Society hai kaisa khulogwi agami dino chini projonmono rokha khainani bagwi kaisa samung ma khailainai. Hambai. Honorable Chairman, ani kaisa aro, ani kaisa, ani kaisa clear wngnani muchungmani. Ang to joto samani X-ray machine paijakha, pathology system machine paimani ulobo tabuksak jora oro chini Kherengbar blood ni porikha khainani bai khaimani staff rok tongmani porebo tabuksak jora o kunu chalu wngya. Hwnkhe abo bobo tamni bagwi 6 mas romwi already manwi staff bebak ni setting tongo. Tamni chalu wngya, ta question khe bebak ni system tongo. Honorable members, EM Health, you have to reply. Honorable Chairman sir, basic blood test ni bagwi chini oro samung cholino tongo. O culture jeta khaijaknai aboni bagwi chwng tabuk kwtal machine bai khe machine ni all component chini thani sok paiya kho, je chini hospital painai kaisa kaisa khe chini installation ni samung nai. Chini oro pathologist bo Doctor Chandan tongo, already chwng borokno training bo khai twi phaikha. Hwnkhe chini abo wngnai aste aste wngnai, aboni bagwi chwng joto machine tabuk tei kaisa lot chwng machine naharnani joto tuku development wngnai aste aste oborok wngnai sir. Okay, honorable member, supplementary is over. Honorable member Ganesh Debbarma, nini next immediate question number, sir. Honorable Chairman, ani admitted question number 6. Honorable Chairman sir, admitted question number 6. Sungmung, Kokborok sanairokno Tripura hasteo 80% Roman script no chajak tongma ulobo Roman script no haste hapang gosimung rwya. Tabuk ADC hapang Roman script no twiwi tamo uansukmung tong kisa sajadi. Phirokmung. Tabuk sak jora ADC hapang zero, hapango Roman script no twiwi uansukmung tongo. Abo wngkha ADC hapang bai naikoljak Tripura hasteni bebak rwngnogo rem rem khlai mani kokno Roman script bai mari bogwi bijap karijaknai. Academic session 2004-2005, 25 ni simino kangsa bijap mani kok bai Roman script ni mari bogwi rwng rem class 1 ni bagwi swnamjagwi chengjakha. Tai haikheno rem rem khlaiwi phainai bwskango academic session o rogobo mani kok bai Roman script no script bai mari bogwi rem nwi, rem tham, rem brwi khlaiwi bijap swnamwi rwngnok rogo yapharjaknai. Honorable Chairman Sir, sudu Kokborok ya. Kokborokno badribo TTAADC hapang chini je minorities je language jara Chakma, Mog, Halam, kwbangma chini je community rokno bo, Bru, borokni je language development ni bagwi, chini jehetu development ni bagwi je oro committee tongo, obono uansugwino bwskangni salo chini protekti jara indigenous jara tongnairok, borokni bwsano teibo respect rwui, sonman rwui, Mog khai Mog jara teacher tongnai Mog elaka bongni posting, Chakma khai Chakma elaka posting, omo hai khe rinani bagwi chwng uansugwi tongo. Oboni bagwi chwng North East Council no chwng phan bo sankha ebong khub sombhoboto mo basa development ni bagwi, language development ni bagwi ochirei chwng North East Council no hoite bo rang mannai asa khlaio ebong chwng taklai sema o agi tamo tong 104 ta wngkha English medium TTAADC elaka o. Taklai chwng 2024-25 bisio 471, 471 ta Bangla medium no chwng English medium khlaikha. A jagao bwskangni salo KG 1 ni simi phwrwngnani bagwi chwng chaitogwi tongo. Hambai. Honorable members, Umashankar Debbarma.